Irido ang 36 anyos na barangay Tanod, makaliis na pagbabadilon sa barangay Kulakling, Lupe, Camarines Sur, alas 5:40 nin hapon kasuudma. Sa impormasyon, mantang nasa laog ning sarong barbershop ang biktima, basang na sa naining pinagbabadil kan duwang daipa na bibistong sospek na nakasulot nin bonnet. Habang ini pong duwa, parani duman, naglalakaw lang po ini. As in, katong makatapos ng gibuhon si Pambabadil, naglakaw mangyari po ni pasiring duman sa luwasan na po sa may National Highway. Tama sa walang daghan, tulak asin tuong takyag ang sinapo kan biktima, na tulos man na idinalagan sa ospital. Nakikipag-coordinate kita sa mga katarayad ng Banuan na baka mabistuhan po nindaning sa tuyang suspetsyado. Pinapailing ka po itong mga picture na nakuha. And nakikipagtabangan po kita sa mga intelligence unit ng mga Banuan. Binisto ang biktima na si Jason Marvida, asin residente kan nasambit na lugar. Na-recover kan otoridad sa lugar kan pinangyarihan an anom na empty shell kan kalibre 45 badil, sarong pidaso nin ammunition kan kalibre 45 badil, asin 5 pidaso nin slag nin kalibre 45 badil. Sa ngunya, nagpapadagos pa ng investigasyon kan otoridad nga ni masusugan mga sospek, asin maaraman kung ano ang motibo sa pambabadil. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laorne Miranda.